Aber die schlimme Missionen, die kemmen erst noch. Denn des kemmer ja fliegen. Un do läit's Telefon scho. Hello? Carl, it's Woozie. Hey, Woozie, man, what you been up to? Come along and see for yourself. I got a little business proposition for you. Come over and see the setup, my friend. Okay, for sure. I like that. Like it? You're gonna love it. It's the Four Dragons Casino in Las Venturas. I'll see you soon, yeah? Yeah, okay. Wo soll mer wie hiekemmen? Ach, wir kennen do jetzt aa Mission annemmen. Wir fliegen jetzt aber erst emol zu Woozie um. Un wir kennen ja fliegen bereits. Deswegen fahren mer nimmer. Ach, des hammer doch vorher scho gehabt. Weg damit. So, wie mer abheben, wissen mer bereits. Fahrgestell fahren mer ei. So, un wir setzen zum Flug nach Las Venturas an. Un somit werd mer dann auch in der letzten Stadt. Moment emol. Au. Des war jetzt aber nicht so. Wer hat denn do abgeschossen? Is des normal? So, also Woozie wieder. Hello? Carl, it's Woozie. Ja. Ja, wer hat denn uns jetzt abgeschossen? Is es üblich so, dass sie uns die einfach vom Himmel holen? Oder sin mer über Militärgebiet geflogen? Des kann natürlich aa sei. Halt, des is weg jetzt. Sonst gehn mer ins Gefängnis. Also nicht direkt ins Gefängnis, aber gehn mer sonst am Sack oder so, irgendwie sowas. So, also do hinten is scheinbar irgendwie ein Militärgebiet. Un do soll mer vielleicht nicht unbedingt umeinander fliegen. Ich seh grad nix mehr. Is do ein Militär? Na. Also wie gesagt, do is Las Venturas. So, wir springen mal ab. Wo is denn des Flugzeug hiegekommen? Ach, do vorn liegt's scho, do wo's brennt. Oder is des? Ja, do scheppert's scho. So, do sin mer jetzt. Un wir könnten eigentlich, Moment, wieder en Mod einschalten. Un an Woozie gehört do des. Was is des? Die Four Dragons Hotel und Casino. Do hammer en Speicherpunkt. So, Moment, en Mod kemmer wieder einschalten. Jetzt fliegen mer ja nimmer umeinander. Videopoker. Ich konn gar kan Poker. Könne mer denn do mitspielen? Blackjack, wie geht denn Blackjack? Ich hab gar kee Ahnung von Casino Games. So, Moment, wir mischen mit. So, Eingabe, Roulette spielen. Maximal 100 Dollar. Place your bets. Achso, jetzt könne mer setzen. Ja, dann setzen mer halt mal auf. Könne mer auf Schwarz setzen? Wir setzen nur auf Schwarz. Thank you for playing, sir. Place your bets. Gut, wie könne mer denn setzen? Ach so, wir müssen erst en Einsatz mache. 100 is maximal. So, mache mer mal so. No more bets, please. Red 25. Ja, und schon san mer 100 Dollar los. Jetzt setzen mer mal auf do eine. One more card for Lady Luck, eh? No more bets, people. Red 34. Ah, shit. Thank you for playing, sir. Ja, ich glaub, do werre mer bestimmt net reich. So, aber wir waren ja auf em Weg zu Woozie. Der is do irgendwo. Do hinten is er. Und er hat en Auftrag für uns. Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? What the fuck is wrong with you people? Boss, CJ's here. Carl, glad you can make it. So, this what you been doing? Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town. The mob trying to squeeze you? Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off. So who behind this? Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyer's running it for them. You could be any one of them, or all of them. Can't you just give 'em a little something? No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians. Our profit? That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino in exchange for some help setting it up. How's that sound, partner? Sound like we got a deal then. Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them. Get rid of him. Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. Tie him to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. See if we can make this guy squeal. That's my call. Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? You know what? I think we gonna take a little drive. What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Nah, I think I'ma leave you right where you are. You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am? Nah, but I think I'ma find out. So, der Typ hängt do vorne dran. Fahrer auf der falschen Fahrerseite, also You are messing with the wrong people. Also auf der falschen Straßenseite, um den Typen einzuschüchtern. Wir müssen dem ein bissel Angst machen. You think this is scary? hiring me, huh? Ja, schauen wir mal, ob wir den Typen ein bissel Angst machen können. You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal! Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Stunt, ja, wo sollen wir denn den Stunt machen? You are messing with the wrong people. Oh man, this is too fast! Jetzt haben wir Polizei auch schon am Hals. Mother Mac, that was lucky. Drei Sterne gleich. Oh man, this is too fast! I'm a cop, you asshole! Ja, jetzt haben wir ihn umgebracht. Ich glaub, wir haben gespeichert, ne? Wir laden das einfach nei. Weil bis wir wieder die Polizisten abgeschüttelt haben, kann das auch wieder ein bissel dauern. Also wir müssen den Typen einschüchtern, aber nicht umbringen. Ganz wichtig. Idiot! Ja, das können wir überspringen. Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? You know what? I think we gonna take a little drive. What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Nah, I think I'ma leave you right where you are. You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am? Nah, but I think I'ma find out. My shrink says it's good. You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal! What you been drinking? So, da sollen wir uns vielleicht nicht so verfahren. You signed your own death warrant! Können wir denn da irgendwo rein? You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal! Oh man, this is too fast! Da drinnen kann man rumsausen. Geht denn da irgendwo ein Weg rein? You are messing with the wrong people. Buddy of mine lopped off a finger yesterday. Na, da geht kein Weg rein. You signed your own death warrant. Ja, sausen wir mal da umeinander. Oh man, this is too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Somebody, anybody, help! So, jetzt haben wir natürlich die Polizei wieder am Hals. Oh man, this is too fast! Oh man! Ach, die sind aber Idioten, oder? Die fahren uns immer genau auf und bringen den Typen um. Ja. Also, da haben wir wieder so eine Mission, die wieder etwas länger dauern wird. Es ist nervig, dann, wenn wir da wieder so weit reinrennen müssen und das dann wieder alles von vorn machen müssen. Das können wir ja auch nicht umschalten. Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? You know what? I think we gonna take a little drive. What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Nah, I think I'ma leave you right where you are. You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am? Nah. Wo kann man denn hinfahren, damit wir unsere Ruhe hätten? Da war der Flughafen. But I think I'ma find out. Hey, wait, what you doing? Wo war der Flughafen nochmal? Da hinten. Excuse you. Ja, da kenne mer aber nicht rein, das ist das andere Problem. You signed your own death warrant. Ja, das ist natürlich wieder wunderbar, wenn der uns so schneit. You think this is scaring me, huh? Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Oh man, this is too fast! Mother Mary, that was lucky. So, Polizei haben wir schon wieder am Hals. What are you trying to fuck both of us? Oh man, this is too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Hey, stop this insanity right now! Oh man, this is too fast! Das ist vielleicht nicht so gut, wenn wir so gefährlich fahren. Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Jesus! Jesus! Hey, wait, what you doing? Das ist vielleicht nicht so gut. Complete fucking moron. No, Mama, comfort me. Oh. Ja, also, ihr seht schon, es ist eine lästige Mission.